Mutaripfana Donald Trump yatangaje ko Amerika nayo igiye kugerageza intwaro kirimbuzi nyuma y'ibikorwa by'ejo bundi ku Burusiya byo kugerageza misile yabo karundura ngo ishobora kuraswa hari hose ku isi kandi ikabifite umuvuduko kubyiwijwi inshuro nyinshi. None se bivuze iki ku mahanga? Ikaze muri iki cyegeranyo aho tugiye kugaruka ku bikorwa Amerika yinjiye mu byo kugerageza intwaro za kirimbuzi, aho byitezwe ko n'ibindi bihugu biri bwisuke muri urugamba. Perezida Donald Trump yatangaje ko Amerika igiye gutangira kugerageza intwaro zayo za kirimbuzi, ibintu bishobora kuba impinduka ikomeye muri politiki y'igihugu cye, ariko kandi bikagira igisobanuro gikomeye muri politiki ya Amerika ku rwego mpuzamahanga. Trump yagize ati, kubera gahunda z'ibindi bihugu zo kugerageza intwaro zabyo, nanjye ntegetse Minisiteri y'Ingabo gutangira kugerageza intwaro zacu za kirimbuzi. Ibi Trump yabyanditse ku rubuga rwe rwa Truth Social ubwo yari agiye guhura na perezida w'Ubushinwa ku wa kane. Ati, nta guta umwanya, ntegetse ko iyo gahunda igomba guhita itangizwa bidatinze. Ibihugu bifite intwaro za kirimbuzi ku isi bihuriye mu cyiswe itsinda ry'ibihugu bifite intwaro za kirimbuzi, ariko hanavugwa n'ibindi bihugu bitunze ibisasu bya kirimbuzi ariko bikaba bitabishyira ku mugaragaro, kimwe n'ibihugu bitunze misile ziraswa kure ariko zikaba zishobora kuraswa kure zihetse ibiturika byo mu bwoko bwa nucleaire. Korea ya ruguru niyo yonyine yagerageje ibitwaro bya kirimbuzi kuva mu myaka y'1990, ariko kuva mu mwaka wa 2017 ntirongera kubikora, mu gihe Uburusiya buherutse gutangaza ko bwashoje igikorwa cyo kugerageza misile karundura ngo ishobora kuraswa ahantu ahari hose ku isi kandi mu gihe gito. Ibi nibyo byatumye perezida wa Amerika akanguka, kuko abanyamerika bari baragiye mu murongo wo gutongera gukora no kugerageza intwaro za kirimbuzi. Kugira rero amahanga ari kumaranira kugaragaza ubuhangange bwayo mu by'intwaro n'igisirikare gihambaye, Donald Trump avuga ko batazakomeza kwipfumbata ngo Amerika yifate nk'aho ibyandi mahanga nk'Uburusiya arimo gukora ntacyo biyibwiye. Ibiro by'umukuru w'igihugu muri Amerika, White House, ntabwo biratanga ibisobanuro ku itangazo rya perezida Trump. Ubu rero ntabwo birasobanuka neza niba koko ibyo Trump yatangaje ari ukugerageza za systeme zikoresha izi ntwaro za nucleaire cyangwa niba ari intwaro ubwazo zigomba kugeragezwa. Mu byo Trump yatangaje kandi yongeye ko hazageragerezwa izo ntwaro hataramenyekana, ariko ko hazatangazwa nyuma. Abantu batandatu mu mpuguke za politike z'isi ku rwego mpuzamahanga baganiriye na BBC bavuze ko kugerageza intwaro za kirimbuzi bishobora kongerera isi ibyago byinshi, mu gihe bisa nkaho hari kugaragara ibimenyetso byo kwinjira mu gisa nk'amarushanwa y'intwaro kirimbuzi mu bihugu bizitunze. Jamie Kwang wo mu kigo cya Carnegie Endowment for International Peace yishyiraho amabwiriza y'imikoreshereze y'ingufu za nucleaire yagize ati, impungenge zihari ni uko ibihugu bifite intwaro za kirimbuzi bitaherukaga gukora amagerageza mu myaka abarirwa muri za mirongo ishize havuyemo Korea ya ruguru. Akavuga ko ibi bishobora guteza ingaruka mbi kubera ko bishobora kubyutsa no gukangura ibindi bihugu, maze tukinjira mu gihe aho buri gace k'isi kakwitega guhura n'akaga gaturuka kuri aya mahiganwa. Yongeyeho ati, turi mu bihe biteye impungenge cyane aho Amerika, Uburusiya n'Ubushinwa bishobora kwinjira mu gisa nk'irushanwa ryo kwerekana intwaro. Abandi bashakashatsi mu bya politiki n'ingufu bakavuga ko gukora politiki mpuzamahanga bishobora kuzamo akavuyo, aho ibihugu bidatunze izi ntwaro byajya mu kaga ko kumenya igihugu bigomba gushyigikira n'icyo bigomba guhagarika imikoranire, kandi bishobora gukurura intambara mu bindi bihugu n'imitwe y'inyeshyamba ishyigikiwe n'ibihugu rutura mu rwego rwo gushyiraho leta byifuza. Aba bakavuga ko isi ishobora kwisanga mu bukoloni bushya n'ubutegetsi butarimo demokarasi. Ku rundi ruhande hari ababona ko ibi bigamije guhindura politiki z'isi maze ibihugu bikagira ubwigenge kurusha mbere. Daria Doreskova, umushakashatsi mu kigo cya Royal United Service Institute gikora ubushakashatsi ku by'umutekano gifite icyicaro i Londres mu Bwongereza, yavuze ko atizeye ko ibyo Trump yavuze byagira icyo bihindura cyane ku masezerano ahari. Uyu mushakashatsi Daria Doreskova avuga ko hari impinduka zishobora kuba ku isi zizamuwe n'ibyago byo gukwirakwiza intwaro za kirimbuzi no kwiyongera kwazo ku rwego rwo hejuru kurusha uko byari bimeze mu myaka ibarwa muri za 40 ishize. Impuguke zigaragaza ko hari amakimbirane akomeje kwiyongera, aho usanga umwe cyangwa benshi mu barwana ari igihugu cyangwa ibihugu bifite intwaro za kirimbuzi. Urugero rutangwa ni nk'intambara yo muri Ukraine, kenshi perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yagiye yumvikana atera ubwoba rimwe na rimwe ko ashobora gukoresha intwaro za kirimbuzi mu gihe ari kurwana n'igihugu kivugwaho ko kidatunze izo ntwaro. Aha rero niho hatera amakenga. Iyo Putin avuga ko ashobora gukoresha intwaro za kirimbuzi mu ntambara rwana na Ukraine, abantu bagomba kwitega ko ibindi bihugu bikomeye bizitunze nka Leta Zunze za Amerika, Ubwongereza n'Ubufaransa, ibihugu bitunze izi ntwaro kandi bikaba biri ku ruhande rwa Ukraine, ko bishobora kuza kuyitabara bikoresheje izi ntwaro za kirimbuzi maze intambara yazo ikaba iratangiye. Ubwumvikane buke ku gace ka Korea zombi, Ubushinwa na Taiwan, ibi byose byongerera impungenge ibigo by'ubushakashatsi ku mahoro kimwe n'abantu ku giti cyabo barebera ibya politike ku ruhande.
Amasezerano ya nyuma asanzwe yo kugabanya intwaro za kirimbuzi hagati ya Amerika n'Uburusiya agena ingano y'intwaro za kirimbuzi zigomba gukoreshwa azarangira muri Gashyantare umwaka utaha 2026. Mu itangazo rye, Perezida wa Amerika Donald Trump yavuze ko Amerika ifite intwaro za kirimbuzi nyinshi kurusha ikindi gihugu icyo ari cyo cyose ku isi. Gusa ni itangazo ritajyanye n'imibare mishya yatangajwe n'ikigo cy'ubushakashatsi ku mahoro cya Stockholm International Peace Research Institute. Nk'uko Stockholm International Peace Research Institute bivuga, Uburusiya bufite ibisasu bya kirimbuzi 5459, hagakurikiraho Amerika ifite ibisasu 5177, naho Ubushinwa bukaza ku mwanya wa gatatu n'ibisasu 600. Uburusiya buherutse gutangaza ko bwagerageje misile nshya n'uburyo bushya bwo kurasa intwaro za kirimbuzi. Kremlin, ibiro by'umukuru w'igihugu cy'Uburusiya, yavuze ko hari uburyo bushobora gutuma iyi misile bamuritse ishobora kwinjira mu birindiro bya Amerika ndetse n'indi ishobora kunyura munsi y'amazi ikagwa ku nkombe za Amerika. Ikintu gishobora kuba cyarabaye intandaro y'ibyo Trump yatangaje, bamwe mu mpuguke bakeka ko ari uko Uburusiya bwavuze ko bwagerageje izo ntwaro ariko bakavuga ko zitari intwaro za kirimbuzi. Hagati aho, impuguke zivuga ko Amerika yakomeje gukurikirana Ubushinwa cyane ku bikorwa byo bya nucleaire kubera impungenge z'uko nabwo bushobora kuzateza akaga gakomeye cyane mu bihe bizaza kuko nabwo bufite ibitwaro bya kirimbuzi. Iyi gahunda yo kugerageza intwaro kirimbuzi muri Amerika bishobora gutuma Abashinwa n'Abarusiya nabo bakora nk'ibyo. Umuvugizi wa Kremlin yagize ati, nihagira igihugu kimwe muri bikica amasezerano, Uburusiya nabwo ntibuzajijinganya kubikora. Mu gusubiza kuri ibi, Ubushinwa bwavuze ko bwizeye ko Amerika izasoza inshingano zayo zishingiye ku masezerano mpuzamahanga yo kugabanya igeragezwa ry'intwaro kirimbuzi ibihugu byombi byasinye, bwongeraho ko bwo bwubahiriza icyemezo cyabwo cyo guhagarika igeragezwa ry'ibitwaro bya kirimbuzi. Daryl Kimball, umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe rishinzwe kugenzura intwaro rifite icyicaro i Washington, yavuze ko kongera kugerageza intwaro za kirimbuzi muri Amerika byaba ari ikosa rikomeye ku mutekano mpuzamahanga mu mateka y'isi. Yavuze ko ibyago by'intambara yaterwa n'intwaro za kirimbuzi byakomeje kwiyongera mu myaka ishize, kandi niba Amerika n'Uburusiya bitaganiriye ku mbogamizi nshya ku ntwaro zabo, dushobora kubona ihiganwa rikomeye riteje akaga ry'ibihugu bitatu hagati ya Amerika, Uburusiya n'Ubushinwa mu myaka iri imbere. Hans Christensen, umuyobozi w'ikigo Nuclear Information Project at the Federation of American Scientists, yavuze ko ikiremwamuntu gikwiye guhangayika cyane kuko mu myaka 5 ishize habayeho kwiyongera kw'ikorwa ry'ibitwaro bya kirimbuzi ku nshuro ya mbere kuva mu ntambara y'ubutita. Ku nshuro ya nyuma aho Amerika iheruka kugerageza ibitwaro bya kirimbuzi byari mu buvumo bwo muri Nevada mu mwaka w'1992. Daryl Kimball yavuze ko bizatwara nibura amezi 36 kugira ngo Nevada ahageragerezwe intwaro hongere gutegurwa kugira ngo hongere gukoreshwa. Impuguke zivuga ko Amerika idafite impamvu zo kugerageza izi ntwaro za kirimbuzi kuko ikoresha mudasobwa zikoresha ikoranabuhanga rya simulation n'ubundi buryo budakoresha ibiturika kugira ngo igerageze intwaro zayo. Jimmy Kang yavuze ko nubwo igerageza ryabera mu butaka rishobora kugira ingaruka zikomeye kuko hagomba kwitonderwa ko nta mwuka w'ubumara usohoka hejuru y'ubutaka kandi ntibigire ingaruka ku mazi yo ku butaka. Mu gihe yashinjaga Uburusiya n'Ubushinwa kuzamurira itiku, Robert Peters, umushakashatsi mukuru ushinzwe gukumira ikoreshwa ry'intwaro mu kigo Heritage Foundation, avuga ko nubwo nta mpamvu ya gihanga cyangwa ya tekinike yaba ihari yo gutangira kugerageza izi ntwaro za kirimbuzi, yavuze ko impamvu nyamukuru kuri ibi bihugu ko ari ugushaka gutanga ubutumwa bwa politike ku banzi babyo. Yongeyeho ati, birashoboka ko perezida runaka yaba Donald Trump cyangwa undi azabona ko bikenewe kugerageza intwaro za kirimbuzi nk'ikimenyetso cyo kwerekana ubushobozi n'ubuhangange. Uyu si umwanya mwiza wo kugerageza intwaro. Reise Clares wo muri kaminuza ya Glasgow wandika ku bijyanye n'intwaro za kirimbuzi yabwiye BBC ati, numva niba intambara nshya y'intwaro za kirimbuzi itaratangira turi hafi y'umurongo wayo. Yongeyeho ati, buri munsi ntekereza ku byago by'intambara nshya y'intwaro za kirimbuzi no ku byago biri kwiyongera byo kuba habaho intambara y'isi ikoresha izo ntwaro. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakora igerageza rya mbere ry'intwaro kirimbuzi muri Nyakanga 1945 mu butayu bwa Armogorodo muri leta ya New Mexico. Nyuma yaho cyabaye igihugu cya mbere ari nacyo cyonyine mu mateka cyakoresha intwaro za kirimbuzi mu ntambara, ubwo zaterwaga mu mijyi y'Ubuyapani ya Hiroshima na Nagasaki mu kwa 8 uwo mwaka mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Ibi byose bituma umuntu yibaza ati, amaherezo azaba yahe? Ese amahanga atunze intwaro za kirimbuzi bizarangirira mu kuzireba nk'imitako itatse muri salo y'umukire? Ese amahanga atunze intwaro za kirimbuzi bizarangirira mu kuzikinisha nk'umwana yibutsaho ibikinisho bye bibitse? Ese ikiremwamuntu cyaba kiri hafi kwinjira mu ntambara y'izi ntwaro? Ko nta cyasigara, tubitege amaso. Jya muri comment duhe igitekerezo, tubwire uko ubyumva. Kora subscribe niba uri mushya kuri ishano, we kuzongera gucikwa n'ibyegeranyo ku makuru atandukanye, kandi ukora like niba ukunze ibyo dukora. Amahoro y'Imana kuri mwese.